Китапда терекни тамуру къабургъа гете буса, терекни тайдырма тарыкъ. Неге, о тамур барып онда о сюекни хозлай. Шо саялы тайдырма тарыкъ. Шолай тамуру оьлюге гетер чакъы гетмей, гиччи терек буса, ярай къоймагъа. Бир дагъы да сорав бар. Бир яш оьзюню къатыны булан яшап турагъан заманда бугъар англата болгъан, шулай уьч керен талакъны бошатса, гебини бузула деп айтып. Сонг буса бир керен шулай бир эришив зат болгъанда, айыраман деп къаст булан болмай, булай бир къоркъутайым деген зат булан талакъ деп айтгъан. Дагъы да айтмай да, талакъ деп айтгъан. Сонг буса булар шо арадан эки-уьч гюн гетмеген, ярашып яшап да къалгъанлар, башгъа зат да болмагъан. Сонг арадан заман гетгенде герти ният булан айтгъан сонг талакъ деп. Айрылгъан, сонг бираздан сонг къошулгъан дагъы да олар. Сонг янгыдан бир дагъы да айтгъан герти ният булан талакъ деп айтып. Гьали шо уьч талакъгъа барамы экен яда бармаймы экен деп сораву бар. Шону биринчиси, шону талакъгъа барамы, бармаймы, гебинни бошатмакъгъа деп. Булай ниятым ёкъ эди айырмагъа дей, тек айтгъаным шо сёзню дей. Шо янгыз шо талакъ деген сёз, дагъы бир зат да къолламагъанмы экен? Къолламагъан. Шо бир талакъ деген сёзню къоллагъан. Гьали сизин якъда шолай шо сёзню къоллап салагъан адат бар. Мен тюзетсем. Бизин якъда ёкъ шолай. Бизде уьч талакъ гебинингни бош этдим дей, салдым дей. Бизин якъда шулай сёзлер къоллана. Сизде адатлангъан зат недир салагъанда? Бизде шо сёз адатланмагъан. Бизде де, мен де биринчи шо эшитген эшитдим шо талакъ деп айтагъан сёзню. А бизде гебинингни бошатдым деп айта, магъа гьарамсан, гьалалсан, шу зат кёп къоллана. Къызардашымсан бугюнден сонг. Шу сёзлер къоллана. Айырдым деп айтагъан сёз къоллана. Тек талакъ деп айрыча бир сёзню айтып, мен биринчи гьали шо яш айтгъаны да, шо яшдан эшитсем тюгюл. Шо салма къасты да болмагъан, талакъ деген сёз булан, шо янгыз шо сёз булан дагъы бир зат да къошмагъан буса, бузулмай. Гебини бузулмай. Бирев узру болуп, межитге де яда мадрасагъа жыйылгъан харждан магъа заманлыкъгъа берип тур да, уьйню ремонт да яда бир иш эте, яда буса бир зат бар. Шо акъчадан бермеге яратамы, ва шу вакътиде мен шуну къайтарып салажакъман ерине деп айта буса. Шуну ярай, ярамай деп гьали гесип айтма да болмайман. Амма мен бизин межитден, Каклайдагъы межитден талап этгенлеге бермедим. Шону алдын алып, башында бир берилген буса, о гетежек эди. Шо башлап, башында шону бермей, шолай бир де берилмеген кюйде юрюп турабыз. Эгер тюгюл, ону берсенг, артда ону, булай сени малынг буса, сен ону гечип де боласан, багъышлап, нечик де бола. О ал межитники, мадрасаныки, шогъар тийме тарыкъ тюгюл деп шолай эсиме геле. Булай китапдан гьали сагъа шо ярай, ярамай деп гесип жавап берме билмеймен бу сагьат. Амма берме тарыкъ тюгюл. Къатыны айрылгъан затын, агьлю авур болуп, яшланы топлагъан сен. Сен айырма тюшюп къалса шону. Шо сен айтсанг, шо затлар бузуламы, бузулмаймы?